Aphrangsi pini dak media kedo-an media atum aphan, kevang atum aphan an sitame neli ahin pen akero pilo. Nelitum dak APHLC Central Committee ahin pen. Lasi neli pini kaningje dai, nelitum kaningje dai alam ke lalo, neli ahin kaningje dai alam ke. Bidya Sing Engleng non otlangno asai keklem. So-arlo pen otlangno asai keklem. Bidya Sing Engleng ke lake non pu alam lo. Sitame BJP mate non ruling sorkar atum ke only Bidya Sing Engleng sorkar. Tuliram Ronghang sitame alangli CM kachekrong bang sitame inut pilo atta kekom abangpi aphan, Miri Somte pu labangso abangpi aphan sitame alangli sitame lapuson otlangno asai klemlo. Lapen la chot ta kali, Dorsing Ronghang sitame kedamtang alang meme henono labangso video ilitum anuttin sitame thekponlonglo. Lapen non Bidya Sing Engleng alangli kechoklem a-ot adur, alangli inut MLA lo ma? Alanglitum keja abangphu pute, keja Karbi Anglong ahemphu pusi non kachekronglo. Karbi Anglong ahemphu kachekrong pulote alanglitum keja atum pulote lapuson asai tong rat aphan keja pon nangpo ma? Tangte non rat atum, people of BJP along kedodun arloso atum ta lapuson kedun nangji. Chinilor tangdet tangdet le. Chinilor tangdet latum a-ot adur ke lapuson pu chinilor tangdet tangdet le. Kosonsi kedun hai bomlang. Dei. Alanglitum kachoklem masi la Bidya Sing Engleng chot kali, alanglitum ladak kedo-an amonit atumsi heno-et, laso keja, laso ruling sorkar along kedo-an atumsi heno-et ason non ketheklong. Ason kali, ahokpet lo lake. Lapuson asai keklemlo pute Karbi Anglong kosonsi kachingthurpo? Akimi atovar non, osomar non, ove kimi atum aphan koson lason tong kethan ponpo ma nanglitum? Ason, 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 ason otlangno keklem asai loksi non Karbi Anglong ke nangklembom. Lapusonsi non lahai atum la-an otlangno keklemlo, so-arlo aphan sitame lapuson, ili methang sitame pilo alam arjan kelang anta therak duk an. Lason chot ta kalilo, Karbi Anglong alongle kejor latum anihang aling kachoklem. Tangte non ipur pahai thuilang ma nanglitum rat atum sitame non APHLC along ani chinini angko nangklemdunpo nangtum, netum amen APHLC amen enpo nangtum haladak BJP along damlote nelitum aphan ajat ta nangpi thekthe, nanglangpon thekthe pu nanglitum nangkipi arat atum pahailang ma? Nanglitum jongsi pahaibom elang pulote mo ke nangpenan angno ta latum ke nangtum chekpo, otlangno asai nangklempo. Nanglitum matha damde ma? Kopusonsi aphong aphong nelitum BJP aphan nelitum chance pilang. Non nelitum APHLC asong, nelitum keja asar, J I Kathar sar ke pini arni anta akheno alam ningjeje pinlang. Lapen alangli along duntoi atum sitame lapuson asai keklemklelang. Ta alanglitum aphan hempre, alanglitum aphan vote pi pen pahai-etlo asonsi ajak arat atum pini BJP along dampo, nangchorsa dampo. Nangtum pahai tha. J I Kathar sar keja asong aphan APHLC aphan nanglitum pahai tha. Haidet pen nanglitum aphan kemang ason nangklem pipe pulote lale sorsa roi. APHLC J I Kathar sar council chari longle angko pen jongsi nanglitum lapuson kaningje pulote labang ke nanglitum chok ante thepi. Lasi non nanglitum ta nangmek hini pen theklonglo bo. Media along nanglitum me henono a video non Bidya Sing Engleng kachoklem asai ke nanglitum theklonglo bo. Te nanglitum abedun elang ma? Ako nangli Bidya Sing Engleng therak tha nangli. Bura gurue komolia ghak khai pulote nanglilo. Bap kangduk kechove abang lo nangli. Nangli munpi ave, nangli somar ave, nangli. Nangli somar, nangli munpi, nangli do-an arat sitame, nangli so, nangli mun, nangli ingjir selo, nangli chetherak re, nangli lason asai keklem. Nangli helo ma keja abang. Nanglitum nalo Hemprek le khang thekpo. Lapuson asai keklem rong le Hemprek apharman le nanglitum nalo keklem thekpo. Nanglitum BJP sorkar Hemprek asai thekthe nanglitum ke. Hemprek kevanji kali nanglitum ke api ong amo vangve asai nangklem ong. Longle kejor. Nanglitum longle kejor jor riso arlo aphan meme henono nanglitum keklem. Neli ke kaningje lote lapulo, neli ni kithi ason neli ke. Ahok alam si nanglitum alang pulo neli ke. Kosonsi ante nanglitum, rat atum ta nanglitum mathatha, inut bahai ni BJP along jangdun linglang arat atum nanglitum mathatha. Kosonsi latum aphan nanglitum, nangning kechethe le nanglitum kedun bomlo. Kopilo nanglitum nangli ning kechethe athai dolang. Pini so-arlo atum aphan. Me nangkokpo, nangkeklem. Lato nanglitum nanglining kechether pahai thunoi. Non esam kehai pulote nangpinang nanglo si, nangtum aphan ke nangnepchekpo, nangklemdetpo rat angno. Hichi borva along ta pupilo latum ke. Mala nangtum matha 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 the. Lasi chematha dam renti nang ilitum so-arlo atum sitame. Lapen so-arlo atum sitame nang-ot nangdur chepalanglo. Non neli nangjongji, non media along nanglitum la reels kebonai amen pen, nanglitum lahai kebonai amen pensi nanglitum nangpet chet achet nanglitum kachingthang. Ajahak abang bidhan ne pu abang thai ve, konane, ili wi mi atum charlidun meme asai kepaklang ko abang ve, kepaklanglo lake mesenlo latum along charlidun nang thai do konane, pe keroi tangho, konane, lo kethan tangho, konane lason puke charlidun nang. Sita nanglitum la ajahak abangpi atum nangpen do seta nanglitum chithuidun sasela, nangchoi do seta nanglitum nanglipo paklangdun ha chithui sasa, chimung sasela. Latum henlo indirect pen ok, pilo ok kevai kechejor atumlo. Neli kenangjong, laso arlo atum ta. Lasi nangli Bidya Sing Engleng chetherak tha, lapen ke nanglitum Bidya Sing Engleng a-video kipi apot nanglitum case kipi pu. Case hala video ke-upload atum atum case kipi nangma, Bidya Sing Engleng otlangno kechoklem aphansi, case kipiji. Case kipi nang ladak ingsai tha. Nelitum kejong dam ateng pulote Bidya Sing Engleng aphansi sodak pen ingsai nangji. Hala upload atum aphan ke ladak ke kepini, case kipi akam ave. Aphan ke choro thu nang, aheno bostu hong kevan. An mene pilo, Karbi Anglong, pilo, ansose kapachingthurji, kepameji pulote. Hala, akeheno alangtum kechoklem, abangphu atum a-video patujoi ke lake, ansose si nangkeheno thupo. Non alangtum paklang mesenlo. Chere nangpo so-arlo atum ta, chini nangpo. Pen, BJP along jangdun linglang, sopinso atum sami chere noi, nanglitum tame. Lake nangjong kali. Oh, kola, pine, Bidya Sing Engleng chot kalilo. Tuliram Ronghang ta lapusonsi keklemlo. Dorsing Ronghang ta lapusonsi keklemlo. Lapuson a-leader atum along nanglitum karjap dunji. Kona, ajakong kono. Nelitum ke lason a-leader aphan nelitum ke reject nangne nelitum ke. Arjap masi arjap dunde. Pini ke lapu an akesunglo itum Karbi Anglong keche kebe nangplengset. Komat ajoinelo, lahai atum kechokche ajoine si pini lapu an akesung nang. Lalo, lasi, keningjeji atum dolang neli ahin pen ke lapu-an si ridun cheri. Walang nelitum ningje. 7 minute la. Ningje chat lo bang bisi. Ya? Tema lo ningje la. Baideo. Oh, live kali budi. Baideo. Yo, hi. Hi. One, two, go. Aphrangsi media klembangphu do-an aphan sitame kiro pilo, nanglitum aphan ilitum nangchohang ateng pen ilitum along nanglitum nangkahumri apot akiro pi parpiklo. Non malom social media along kahingnopik a-video ketheklong lapen therak memepik lake Bidya Sing Engleng chot lapu kali, ba BJP along klembangphu atum chot lapu kali. Pini Karbi hamphang lapen Karbi Anglong arat atum aphan anong kejo. Je Karbi akhei atum, je Karbi Anglong arat atum ke otlangno asai si latum keklem thekchot pu. Lapuson angthek nangkepaklang pusi nelitum ningjangji pensi labangso press meet abang neli nanglitum aphan nangchuphan nangkok. Lasi alamthe abang lapulo. Kedamtang apor, patumi hat tumi di hat social media along viral piklo laso video kelangno lapen kahiji meme. Laso alam aputhak abang ke lapulo. Nelitum APHLC Women Wings ahin pen abang ke akar-i lapen nelitum aka-demand kangtung. Muhai nelitum amen kenangji alam abang pu-etlo pusi neli ahin pen kaningje kangtung abang ke, non la otlangno keklem abangphu bangphi atum aphan abang ke immediate pen arrest vek nangji. BNS section 68 lapen 69 aron ateng pen alanglitum aphan ingsai vek nangji, ne ingnang vek nangji. Jail along alangliphan ningkan pho an bi vek nangji. Lapen adai areng sitame alangliphan en vek nangji. Lapen non alangli kedobom Karbi Anglong along ba Diphu LAC along alangli ke non MLA manbom abangphulo. Laso apotsi, laso arpu sitame ilitum rat pen ba ahokpet pen alangliphan abang labangso arpu abang pasun vek nangji. Nelitum lapuson kahiji meme a-leader ke Karbi Anglong along abang nelitum nangne. Nelitum hijim tanglo non ke alangliphan. Alangli inut Kedamtang Karbi Anglong along sitame KAAC along CEM phongkethom anang alangli ingni alo. Non MLA sitame alangli kachepahai pon aphong aphong lo. Kopi pusi itum Karbi Anglong along non pu anam hemprek longledetlo ma putangte lason son a-leader ot langno, mek langno, no langno amonit atum si itum aphan nangja rong ajoine lo don mari do. Lasi lason a-leader abang nelitum ke nangne. Lasi tongsekot pen lo alangliphan labangso arpu alangli karjapji a-ot ave. Lasi labangso arpu abang ke ingthanvek nangji alangliphan. Nelitum Karbi Anglong along ke nelitum akenang avelo alangliphan. Lapen keklemvek hala arloso aphan punon, pinso aphan punon sitame hedi ho. Lake ingsaivek nangji. Mo hesame neli pulo. BNS along section 68 lapen 69 aron ateng pen alangtum aphan sodak pen ingsaivek nangji. Jongsi ingsaisi putangte nelitum ke ington nasi ingtontelo. Athe kedamtang apor an sitame nelitum langdunbomlo, social organization atum klemjibom, langdunjibom pu nelitum langdunbomlo tame klem thekthe latum. Klemkledetlo, ahok pen akangsai pi thekthedetlo, lasi non nelitum pen abang ke nang irire. Non labangso media hoi pensi nelitum ke pulo, nanglitum aphan nang irire nelitum ke. Ahok pen akangsai nanglitum aphan nelitum nangpilongvek nang. Kali putangte nelitum nang irire. Nanglitum ajoine pensi pini Karbi Anglong arat atum anong chino-et tanglo non. Amahang ingting tanglo nanglitum ajoine pen. Lasi nelitum nanglang dingde nanglitum aphan ahok pen akangsai nelitum longvek nangji. Lahelo nelitum ahin pen kademand ke. Tangte BJP asorkar atum ke Beti Bachao, Beti Padhao pu kipi latum si kehangkong. Tangte laso hangkong abidi alangtum mama si mama keklem pon thurong. Sorkar along si mahin nanti latum. Neli labangso alam, mo hesitame neli ningje ingtung, nangli question akarju labang mepiklo. Kopi pusi itum inglong aso atum hedi, konane kerep pen kepathi ta ho, konane kerep arta kave atum aphan hedi ho, kerep lapuson ke-ong re. Dopiklo sitame ahok akangsai itum longledet ma. Halatum a-slogan along ke mo heta pulo ke di, Beti Padhao, Beti Bachao. Pusi alangtum a-slogan along tok-anglo. A-slogan ke tu parlin philo latum aphan ke. Kopi pusi inglong aso atum lapu-an, inglong aso atum nangchinine kaden ma hedi ho. Alang ahok pen justice longledet ma pu nelitum kamunthi hedi ho. Non abang ke alangtum leader atum si keklem ke. Konatsi la culprit aphan le konatsi justice kipi hai la. Haihelo latum ke. Amethang a-order do nang heno dak mati. Lasi pi haihedetlo. Lasi non nelitum ke abis ke-ot longlo alanglitum aphan. Athe alanglitum si kejap atum mati di, lasi ahok pen akangsai latum kepivek nangpo. Bidya Sing Engleng chot lapu kalilo. Komat mat na keklem kechokche a-proof nelitum kelonglo putangte halahai atum tame phu punon. Lahelo nelitum kapachini atum abang ke. Oh, ma ko.